E Lance Armstrong ta sigui haña su mes den mas problema. Na aña 2004 Armstrong a haña un bonus di e kompania SCA Promotion pa su logronan den Tour de France. Pero despues ku a wòrdu konstatá ku Armstrong a usa doping, el a pèrdè tur su premionan. E ayera tabata e kompania SCA Promotion ta pidi su plaka bèk ku ta 8.8 mion euro. Lance ta kedando bashí poko poko. E trahadónan di Kia i Sea ta train duru ya ku nan tin ku ta den bon kondishon. Un òf dos bia pa siman tin grupo di trahadónan di Kia i Sea tin nan parti di training físika obligatorio i no ta nada fásil. I nan ta train tur djarason den siman i nan ta train tambe den un dia otro dia den siman, dus un dos bia pa siman henter dia. Nan ta kuminsá ocho ora di mainta i nan ta kaba te banda di kuater ora di atardi. Nan tin diferente trainingnan, nan ta henter dia, nan ta landa tur esei. Nan ta bai den seronan, nan ta bai den mondi, mars, kana ku full ekipo di nan kurpa, un style militar, pasobra tur di nan ta ex militar. Dus nos ta na a wòrdu gekozen p'esei. Dus na tur djarason ta un training obligatorio ku nan mester bin aki nan a kuminsá mainta. Dus e ta un training basta pisá. Un training pisá bo tin pa nan e ora Ronnie? Sí, sí. Training hopi pisá. Manera mi a bisa Kadoshi e ta un training ta kuminsá ocho di mainta anto ta kaba te kuater di atardi. Ke men bo ta bezig henter dia Ta train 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 so anto ya hopi men hopi bia ta e kurpa ta veila ta ta y asina mes nan tin ku sigui pasobra y hopi di nan ora nan kaba di traha nan tin ku bai kas baña bai sigui nan trabou tambe ke men nan tin hende ku ta kore warda te djesunor nan ta kore warda normal pero djarason ta un dia obligatorio ke grupo tin ku train e ta un diferente grupo. I kada djarason mi tin un otro grupo, ke men tur djarason ta obligatorio ke grupo mester train, e ta algo obligatorio. Di nan parti mes, sin biaha bo ta bisa, ey, e kurpa ta kansa i ta kos, pero tin un doorzettingsvermogen? Si, si, si. E e grupo aki ta un pasei otro hopi mi ora gekozen. Hopi biaha nan ta train un biaha pa luna ta train ku e militarnan tambe. Nan ta bai kazerne train militarnan, bai sam sam ku nan. Y hopi biaha nan hasi training hunto cu polis, militar hunto, nan tur hunto. Pero nan ta nan mester mantene mes bij pasobra e ta bira manera un competencia contra esunnan cu ta train henter dia y full siman. Dus nan tin un un biaha of dos biaha den siman so, dus nan tin cu hou nan mes bij pasobra si nan no hou nan mes bij nan no por ta den e grupo. Hopi di nan hasta mester mantene nan peso, tin di nan mester pisa, tin nan mester light pero nan mester mantene e peso. Pasobra tin tur di nan tin un hazaña pa cumpli cune. Tin tin cu bula muraya lihe, tin tin cu drenta un buraco, dus tur tin diferente peso y y nan tin cu mantene pasobra si nan no mantene nan mes enton nan no por keda den e grupo, nan ta worde afgekeurd. Un training hopi hopi duro den e solo di Juan di Jesusnore Ronnie ta nada facil, un training duro.